Kardom, ili runing tikathar kini ada pabirta Anton pen. Tuliram rong hang pen bithung reng thama araraphan ake joy pen long le pata keronpo. West Karbi Anglong bithung reng thama constituency ke parlo men michi pathua klam priya chikloni phai great rokani KACCM Dr. Tuliram rong hang pen bithung reng thama constituency araraphan long le pata ake joy pen keronpo. Kiduk aratatum longle pata kasalam chiaphan tangka avi lapen revenue circle office dam thek thepu CM rong hangpan mathasi purthimia kemang amhang pathek ponsi Karbi Anglong arlo lakhain ko retro constituency arlo tami aki joypen longle pata ron pondo purthimia kemang 1.0 ahut KAC pen 1 lakh susi longle pata aki joypen ron pondo lapen ningkan surhinira inkoira ke thompen inkoira pli aningkanang bo KAC pen Karbi Anglong arlo kadukabi pen longle pata keron pontang lak phoso selopusi CM Dr. Tuliram rong hang pen ningjepo laso phi puthot purthimia kimang 2.0 pangcheng ponthusi bithung reng thama constituency arlo pen pangcheng ponlo bangso jai megalong CM Dr. Tuliram rong hang CM anghoi kangni ningkan krihini kepleng him kedok sitame ing thanpon laso aphi bithung reng thama constituency arlo non boring over cycle long tu natuma phan an sitame CM pen archupon lapen kadukobi 7000 longli pata akijoy pen ron ponlo kijut ASRLM Assam State Rural Livelihood Mission atum pentame sevi sakhi atuma phan Dr. CM Tuliram rong hang ari deng pensi scooty ron pontu jai mekalong alhisar po man pengpen CM Dr. Tuliram rong hang MP Omar Singh Tisu KAC Chairman Raju Tisu Deputy Speaker Evajet Crow West Karbi Anglong District BJP President Rodip Ronghang MLAs EM MSS Board Chairman Kidwan BJP Party Kaching Honorat Lopen Longli Pata Kaching Thumatum Chetongdu Bartholben Priyanka Balmiki Karbi Anglong News 1.0 long ke netum lagi si kota pian lapen 2022-23 EM Omar Singh Tisu ke hainan MP alang li EM revenue sigala alang li kachupiduk pen revenue department pen lakh hora suri trokerai si plus atum han long le kota ke joy yelo itu bari matum han long masuk lapen jalang MP mandat pen Purthimia kemang 1.0 ta soteng pen lakh isia long le kota pil non bangke Purthimia kemang 2.0 lake forest long ke do tum tame Forest Right Act 2006 ateng pen section 3 HJ ateng pen forest along ke do tum han tame revenue pen kota pime laso patir pi policy laso pensi nilitum Purthimia kemang Karbi Anglong Autonomous Council pen 2.0 dat pensi asa yang jangki bithoreng themalong si ponla dak menuje lok pini dak suri troksi abad nole pota keron konji asi akejoy pensi nole pota daron kedam keron da council pensi ponlo kichu gujunta council pensi ponlo kalau ben tapan orang li alam dia betul tapar long ke dile batai lo than given teka polisi ke council pen ke teng kon pe la pen ke Karbi Anglong phan ke state government pen ta lada ke tupe thang order ta be give and take ka polisi ke lake Guwahati la along kapek Karbi Anglong pen angtan sida Karbi Anglong along ke give and take ka polisi ke awe la pen ke itu malong le jo konda pijak ke la pen pipe la pen ke burial timu khap paso okjun pan kuna kok lohola kahino tu itu cuma ngatum pencet tu gaya tu ke milihin pen mate Karbi Anglong termas konsep ke sodak pen pinlen pon la pen ke alang di phan Karbi Anglong Autonomous Council pen laket pajil alang di hemsor khan lapen aparta alang di kundin kikim ponje khan Karbi Anglong Autonomous Council pen teng konen la pan aparta alang di soma orenga warsai ponje khan Karbi Anglong Autonomous Council pen itu ceperai konen boda tapan orang solusi orang kita angani tu bini parliament solution apan kia dak ke
CRPF kali te putelen commando training center lahai bijil hai ban itu cengwai pon momo nonta tu oda bang khori sira poke ba ke da ke media ban parliament solution itu cingkon adai kawi akarpia phanchar chimprese kalong pangthek thek the ot langno tum ke pathia tuma phat pining an ke ingdeng ingkoi an ke pleng kachiki moji aphan tisik chedang pon bomlo jirikin deng police station ke paro char chimprese kalong ningkan surhini rap pho phai kunia chikloni phai kre trok siani adai kawi pinpen plike praisi akarpia phan pangthek thek the ot langno tum apran armut da tuma phan chiki mo pom wang bom pen pining an ke ningkan ingkoi ke pleng lo lasi pining pasutami chiki mo ponche aphan chisik chedang pon tanglo lapen labang suarni ki song thorom lapen political alam chipupe pinpen nang chitong don pe chi aphan monde committee atum ahin pen chuning report lapen labang so chiki mo dimalong kai keta ke peklar chen chi aphan chukidara post pasutami prap jin pen ki pisirak ji aphan ta chuning ri pedopo news text report Karbi Anglong news ho priya chiklo ni phai ke proxy army chartim presek rong radaphan bang di masala pen Karbi Anglong ka charbu joini bang ki KYC adaya pap kawe tu makarbi aprana mud damnang lo pini lapang so ajoksi pini litum la Karbi khai atambruk su palamat haponsi pini chartim marong arat ke doam atum pustami piladak kaciki molong plamlong nakapang kirasai nang klembom lo tapi ani ala sopang anil tum nang klembom bang bom lo kasi ili tum piningan ang deng bangge ningkan ingkoy ata nang keli lo ningkan ingkoy atas nang li lo lasi non ke bangji tarik proxy ka ili tum kaciki mupon arni lo lasi kadok kabe hampang asong ke doam Karbi Anglong lo pengas Karbi Anglong ara ke doang sami song ধরম কিপি পেপিন পেন চারচিম প্রিসেক along aklam along ki thidun bang pikeraisi adaya pa kabe akar bitma ka ki thia jok pini Karbi khe tambruk su pu hok pen ma thapon pensi pini arnya kan ikoy artam nang klem bom bang bon nang skimom bang bom lo lasi ladak niltum nilita ex a secretary lo pongchung bang lo laso ating laso hisap pen nili Karbi Anglong la pen ves Karbi Anglong arat khan kachuningri kela phelo ladak kachkimu long klam nang dun ne po bang khu bang tia tum an pustami nang le tum along long kendel lapen ni mane nang kachkimu dun revi phansi chuningri lo lapen akodak tim Karbi Anglong along ke Japon tim Karbi Anglong a hempu sir Dr. Kuriram Ronghang CM sir alang li pustami kedam tang 2019 pen alang li bang verlang lasi non ke bangji tarik proxy suniriang kora po alang li same dakla so chikimulong bangji kuning theklong athema labang so ka chikimulong alang li ta Karbi khe tambruk so kang duklong ke alang li dan ngachet tong nai kinang so la alang li joini pensi pini la dak charchin se ka chikimulong plamlong ke turi turbong ta biduke alang li joini pensi tum ini kedong lo athema alang li phanil tum kin pura lo ki ateng si pini kuki manil tum nang ki hang at sona mung anda so teng sinang ki tolo tapi non ni tum nang kelong le der bang ke ladak charchim prese ka che timolong klamolong ili tum kai kita kapang thit erji kapidoi erji pharma chukidar mate chukidar adak kape hona phan wa bang phu bang disip la pen mai sip pusang ki pon pela la bang ta ni ning the anon na ngachet tong ni non ke bangji tarik proxy priyatik lo tarik proxy sunirang kora policy alang li la salam bang ta ni ning khelo chatem rong rat ke ning khepolo alang li tang dak pon pu bus ning khepon lo kasi kadrok awe non government organization NGO punon hamthang song KSC punon jara song ran bostambe nang le tumta la bang so ka chikimo long plam long kadrok weta bang pet pu bus ning khelo athima la ke Karbi khe anok bi adaya pa betum han kapithi bang Karbi la pen di masa angbong arona kacarbu aja ni posisi tinang lo lasi ada apa betul malang letum ke tinang ke lasi pini alang letum aja ni pun kalau ne kemana ke asarpi pan kemana ke asarpi pan cikimu pamudikang lo kemana ke anjir pan pamudikang lo kemana ke asarpi asar berapa sonci pamudikang lo lasi lohi ke ning dua kalam posi letum nang puan yan tadi letum eram rekantan letum klembong angbong lo lasi kapre ke kacuningri ke lahelo lasi jut si kacuningri pati krim lage ni ex general secretary Pongkil Maisa ten CM sir Dr. Turian Ranghang nang di
labang so melong la he anok be he karbek he anok be la so pithi ke jang katalona long na nang che tong don lek pu ku ni ni nang che piro nang phan athenang li joy ni pensi ke dam tang anstane ini tum nang li ge long ri long para luta eron ke da cari calon apa tang bang lo ka tingri guna bang lo la senang phan ni tum ni ke putut nang li an kana da nang che tong don lek pu lo kana Kadap captain dong dar tar ibang la isti la pena isti kita ra pus kami na la soni declare pon po kusini le min kero kasi ngejut ke ancol ta Basic training adung het Chandranagar Kali Mandira thengno along non het jong kasilam atwar ki bak et mate ke hingno et asonsi thek ponlo kidam tanga porhut ningkan isibak aprang kasilam pontang atwar di phorong sopialo kido basic training center adung Chandranagar Kali Mandira thengno atwar ki bak et asonsi theklo jongdami bangso tawar kasila mahut engineer contractor atum kachilang don pami minute ajoy nisi labang so tawar kasilam pami minute ajok footpath mati munit kedam kebang kachileng atowar pusatami sai ke klem kasa oi mati silam pami minute ajok barla mati arwiki janga hot ke labang so dim mati labang so tawar along langbung lang plet pleng set pen munit atum kedam kebang kasiksak thedung lapusontu lapen an parta non head jong kasilam atobar pusatami sai ki claim kasa oi mati engineer contractor atum kachilang don pami minute ajoy nisi bangso towar kewak pusatami thedung along do olo pusi chirok togara atum pen chethan pon renti an parta drain mati lang kepalia towara long pusatami adip anghap kitho thidat ajoyni labangso drain along langbung lang plet pen chenglok keter do an hormuk pleng set up hit bangso towar kopi koson manponi lasi puthot bangso towar kasalam ar pukido atum mate contractor engineer atum prabjin pen puthot bangso towar nang kasalam thujia phansi chirok togara atum pen kachuning ri pedopor diphu pen bisnu teron Karbi Anglong news